Muy buenas noches a todos. ¿Cómo le van toda la gente de los salseros y melómanos y coleccionistas de los vinilos de toda la salsa? Hoy es martes 16 de junio de 2020, como ya son las 12 de medianoche. Y vamos a hablar de esta magnífica producción del álbum titulado El Bestial Sonido de Richie Ray y Bobby Cruz. O sea que Richie en el piano y Bobby el que canta. Fueron grabados y se lanzaron en 1971, ya hace 49 años atrás, bajo el sello discográfico Vaya Record. Y aquí están los 8 temas que fueron arreglados por ellos mismos. En los 8 temas, o sea, en los 8 números musicales, fueron arreglados por ellos mismos. Está el sonido bestial, Señora, fue escrita por Juan Manuel Serrat, Notipena de Nilo Rivero, La Bimari, Guabancotrite, compositor del cantautor panameño Rubén Blares, Lluvia y Fuego, que dice Fire and Rain, fue escrita por James Taylor, Chachahuele a Changó, escrita por Pablito Rosario, y Volver, de letra del cantautor argentino Carlos Gardel con Alfredo Lepera. Y bueno, aquí están los músicos que pueden ver aquí. Está en el bajo Mike Elche Amichín. En las percusiones está Manolito González. En la conga está José Hidalgo, que le dice Mañengue, el alcalde de La Perla, que es el papá de Giovanni Hidalgo. En el timbal está Charlie Coto, le dice el pirata, este que está ahí. En las trompetas están los hermanos Ismael Rodríguez. Está Ismael Rodríguez primero e Ismael Rodríguez segundo, que son Maelo y Cocolía, que ellos son los dos trompetas. Está Richie en el piano, está Bobby cantando y una muchachita que se llamaba Rosa Indalú, una cosa así. Le hice la Mickey Bimari, no Vicky Bimari, sino Mickey Bimari. Mickey Bimari venía colaborando y trabajando los dos discos anteriormente por Richie Bobby, que son El Diferente y El Nórbitra. Bueno, este es el disco original bajo el sello discográfico Vaya Record, que eso fue la primera grabación de Richie Bobby por el sello Vaya Record. Que después de eso, Richie grabó su penúltima producción titulada Agúzate, que venía del sello Alegre Record, era de Tico Alegre, de Lewis Morris, mejor conocido como Pancho Cristal, y fue producido por Miguel Estivil. Pero para la próxima semana hablamos de este disco también. Bueno, pero después que ellos salieron del disco Alegre, venía de firmar un contrato con el sello Fania Record y firmó con el sello Vaya Record. Era su diario de Fania Record, propietario del gran presidente y productor de la Fania, el abogado Jerry Masucci. Bueno, este es el disco original para que lo vean. Y las carátulas fueron dibujadas y diseñadas por el gran Easy Sanabria. Y bueno, para que ustedes no sepan que este es el disco original, era el disco del sello original Alegre Record, edición americana, porque en la parte de abajo ahí dice mono, pero también yo le puse la letra estéreo, que yo le quité estas cositas de parte de atrás para ponerlo aquí adelante, para que se vean los dos diferentes. Bueno, este es el disco original y la carátula también. Y ahí yo le puedo mostrar el disco también, porque este es el disco del sello discográfico Vaya Record. Ahí se puede ver la parte de adelante. Bueno, también se puede ver la parte del otro lado con la misma letra original. Y bueno, ahí se puede ver bien, pero bien cuidado. Bueno, este es el disco original del sello
Vaya Record, porque era del sello americano, que eso viene allá en Nueva York. Y ahí pueden ver el título mono, pero no le pusieron estéreo. Al igual, también le pusieron mono porque no le pusieron estéreo ahí, porque el disco sonaba muy bien. Y bueno, porque este es el disco original. Pero yo le puedo demostrar, al igual que este, pero de manera diferente para que ustedes lo puedan ver. Este se ve bien, pero también se puede ver en la parte de abajo era estéreo, porque la letra estéreo y las numeraciones no le pusieron la parte de allá arriba, porque también se puede ver Discomercer, porque el Discomercer viene de acá de Colombia. Ellos fueron fabricados allá en Colombia, que ya ustedes saben quién es. Era Sergio Selle, era el reproductor del disco Mercer para piratear a los discos de la Fania, el Gran Combo y todo eso. Y ahí se puede ver la parte de atrás, pero también puede ver el disco Escultura. Y ahí puede ver la parte chiquita, que usted lo pueda ver un momentito, para que usted lo pueda verla bien. Así dice Intergráfica, eso. Bueno, la carátula se ve bien, pero esta es de manera diferente. Al igual que se puede verlo. Este es el sello original de Vaya Record, porque esto se parecía por igual, pero este está en pirateado. Y bueno, yo le puedo mostrar el disco de eso. Era Mercer, porque fue fabricado allá en Colombia. También se puede ver la parte de atrás, y ahí se puede ver las numeraciones, la fecha y el año, todo lo que han puesto. Y bueno, para que ustedes sepan, estos son los discos iguales. En la parte de la izquierda, esta es la del disco Vaya, edición americana. Y la del disco Mercer. En la parte de la derecha, esta es la del disco Mercer. Fueron fabricados allá en Colombia. Pero después de eso, ya que Richie Bobby, ellos firmaron un contrato para el concierto de la Fania All Star. Y ahí grabaron un tema de ellos que se titula Ahora Vengo Yo, que fueron escritas por ellos dos mismos. Porque así fueron escritas por Richie Bobby. Ahí se puede ver a Bobby cantando y Richie Ray en el piano. Pero la gente me dicen por ahí que el tema Ahora Vengo Yo, que Bobby Cruz cantó a dúo con Cheo Feliciano, pero ahí no está cantando Cheo Feliciano. Yo le puedo poner el disco un momentito ahí para que usted lo pueda ver. Un momentito, para que escuchen a Bobby Cruz cantando y soñando un momentito ahí. Ahí está, escucha a Bobby Cruz cantando y soñando. Ese Bobby Cruz que está cantando y soñando todos los números, todo ese número de ese tema. Ahí le cambiaron de nuevo. Escucha Bobby de nuevo.
Bueno, después que Richie y Bobby grabaron esa magnífica canción titulada que fue un hit, Ahora Vengo Yo. Pero para la próxima le hablamos el disco Chita. Bueno, después que ellos presentaron el disco en el Club Chita con la estrella de Fania, Richie Ray y Bobby Cruz grabaron su segundo disco con el sello Vaya Record. Del álbum se titula Di que Felice Pascua, que siempre lo ponen todos los años en la Navidad, porque después que ellos grabaron el sonido bestial, con la misma orquesta y con el coro Vicky Milbani, pero ese disco es para diciembre. Voy a poner un momentito ahí. Todavía no estamos en diciembre, para el otro mes lo vamos a poner pura salsa navideña. Ahí está la Mickey Bimari haciendo el papel de la Virgen María y Bobby está haciendo el papel de San José. Era la celebración del nacimiento de Cristo Jesús. Este es el segundo disco de ellos por el sello Vaya Record, que fue grabado en el mismo año, 1971. Y bueno, como ya han pasado los años, que esas tres cosas, que ya en el año 1971, ya Richie y Bobby grabaron el sonido bestial. Después de eso, en el Club Chita con la estrella de Fania del segundo volumen, cantaron Ahora Vengo Yo. Y de ese mismo año grabaron un disco navideño que se titula Felice Pascua. O sea que eso fue el segundo disco de ellos. Así que muchachos, para la próxima semana les vamos a hablar más historia de la salsa de todos los vinilos. Así que el disco titulado El Bestial Sonido de Richie y Bobby ya cumple 49 años atrás. Ya para el otro año cumple 50 años de esa realización de este discazo ahí. Así que nos vemos, Dios me lo bendiga y seguimos. Puedes escribirme y suscríbeme en mi cuenta, en mi canal YouTube con el nombre mío. Puedes escribir los comentarios, sea como sea, y yo le puedo informarle para la próxima información de hablar los discos en tiempos de salsa y los vinilos. Así que chao, Dios me lo bendiga. Alambre dulce para que lo mastique. Ay, nada más.